Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının sevilen günlük dizilerinden olan Kan Çiçekleri dizisinin kadın başrol oyuncusu Yağmur Yüksel'dir. Yağmur Yüksel'in ilk dizisi Kan Çiçekleri'dir. Güzel oyuncumuz Yağmur Yüksel dizide Dilan karakterine hayat vermektedir. Dilan karakterinin kıyafetleri de merak edilmektedir. Bizler de Yağmur Yüksel'in canlandırdığı Dilan karakterinin bütün elbise, pantolon, etek, tişört, kazak, gömlek, kazak, mont, ceket, yelek, hırka gibi tüm kıyafetlerini kanalımızda paylaşacağız. Değerli takipçiler, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.